лэсьтомы ми кык ар ӵоже ужам вылэ йылпумъянъёс, нырысь ик резолюциез учкыса, мар кулэ вал ми ортчытыны, но мар вуттӥмы лэсьтыса та кык ар ӵоже, со сярысь вераськон мыноз. Озьы ик малпаськомы ньыль секциын ужез радъяны, азьлань уж сярысь татын вераськон мыноз та ньыль секциын, со герӟаськемын луоз «Шундылэн» пӧртэм проектъёсыныз, но сыӵе туала арын сыӵе популярной кыллы, шуом, дорожная карта, выллем лэсьтыны турттомы «Шунды» огазеяськонлы та йылпумъян быръён конференциын. Та кык ар ӵоже кыӵе ӵектосъёс улонэ пыӵазы ни, асьсэзэс шедьтӥзы, шуом, улонын, но кыӵе выльёсыз луозы? Малпасько, «Шунды» огазеяськон та кык ар ӵоже туж пайдаё, туж тунсыко проектъёсын ужаз, кылсярысь, туннэ нуналлы тодмо луэмын ни сыӵе егитъёс пӧлын вӧлмем проектъёс, со, кылсярысь, «Куарагур» проект кырӟасьёслы сӥзем, «Арт-экспедиция» проект ваньмызлы тодмо, «Шундыкар» лагерез выльдон уж озьы ик мынӥське. Со сяна, ми малпаськомы таяз гужем озьы ик выль ӵектосъёсын потыны, одӥгез соос пӧлысь, удмурт кино лэсьтонъя синучкон школа радъяломы ми туэ. Озьы ик тросгес ёрос ёзэтъёсмы милям усьтӥськизы, малпасько, со тоже бадӟым сыӵе вамыш азьланяз. Пӧртэм семинаръёс радъян борды басьтӥськимы, тросэз соос пӧлысь улосвыл куспо луо, межрегиональный луо, кытын озьы ик ми дышетӥськомы, асьмелэсь гинэ егитъёсмес ум дышетӥське, озьы ик удмурт егитъёсты, кудъёсыз уло палэнын но.